E tu malonga Gagaifomauga tolu I motele savai Gagaifomauga tolu ia lea ua mai ala Faitauga Aloaia o le palota mo lea foʻi I tu malo e aloia ia e fionga whausau whaatoa Rosa Duffy's Towers o le HRPP lea ia maua palota e iwa sefulu ma le valu iwa sefulu valu ia palota sali ai le sui o le fast lau le mali to kula te iwa fosi Faitauga Aloaia valu se lau ono sefulu iwa valu se lau ono sefulu ma le iwa se lau ono fitu palota Aloaia a le tu malonga Gagaifomauga numero tolu lua palota ele I Aloaia ia fōlinga na laua ia nei taimi ele amai ala waki o kasa fia rula o kasa fia 9:15 ia tan mai ana fia o mai taimi nei o le ua lu suta si tu malo le ua mai ona Faitau 21 ia mangai o uma foi mga Gagaifomauga numero lua ia le sato whaafonga mai ana le la na utoi tulai mai ia le sui o le fas ia foi sala lilo tu uione o lo palo ta silio na foi tu malo e tu malo Gagaifomauga numero Gagaifomauga numero lua toi foi mai foi le sui o le fas o fas e wa muli e tu unga fasi toma Nai pito ia uma mai savai vai singano lua ia vai singano lua leo o palo tasili ai e motu pua seve le sui tu tasi ia sui tu tasi vai singano lua vai singano tasi leo uma foi o palo tasilia ia le fionga amitona I malolo tau tofi o le fas e fau foi ia le situ malole le wa uma ala tau sifu ia ala tau sifu ia e fau foi lona pia foi sui lea ua tula I mai o le fast tai tu ave la faitele malo angata I titi yona o le fast to lua foi la ua mali mal manu len tau va mai e mapalau li lua palau ni lua fiu fa ala tane poni fasio vasale tasil palota le manu malo ai e fa ala tane fiu tu ala yona pau palau li tolu Lero palo tasili ai ia le aiolupo tea misa toni aiolupo le fas valu selau sutasi ile 5 selau ma 5 a ben po le tuala matalavea Gagaifomauga numero lua na auto foi mai se wa muli fasi ile no fo le tu malo le sui o le fas io na uma toi le o papo le pito ai lo fanga solo lava le Faitauga Aloaia o fale palota pela quadro sukasi ia Gagaifomauga numero tolu le mtoa uma nei mtu ilunga
lusuta sia ia itu malo. Lusu kasi 50. Ya nga. Ono sa I lava paenga whaila tusi anisi o sui tau walo whatu tali fo iha tōru la tau taini tau whaitau I la tau pālota mōla la tau fo I whaitau ngā Aloaia o malolo si vaenga le ono le lope o maloa Faitauga ia faitau. Whaangatai lea mole nei pōpea. Wa koe ki kilo I tu malo ia wa uma wa ngai fesili mai po wa uma fea. Kau fa mawi lalo. O sai mai se I ki kilo ko ka ko ku malo ia wa uma. Yana tatu tu malo ia le mana faitau a analo filua o le fas ai ono ele ke Roma ala tau sifo o le fas tai tu ave la faitele valo anga ta ititiona sa fata luo le HRPP tu ia pua fuatoni le toa vai mangatasi o le fas paunga te o matavui tala le paunga mai maunga lua HRPP le na tai Victor fafo I tamapua mai maunga tolu HRPP taioli seu fiti ai masu mai maunga fa HRPP lima crema tua laulelei pa lauli lua independent few fa o la tane Bonifasio Vasa fa le atafa o le fas ale vena ale vai singano lua independent motupua Seve Henry Aferetti papali Kaurio papa o palauli lua o le independent few fa o la tane Bonifasio Vasa fa le atafa o le fas ale vena ale vai singano lua o le independent motupua Seve Henry Aferetti Fale ata tolu HRPP le ala ipule rimoni a yafi fale ata lua o le sap le tinu Wayne so o yalo nganga e maunga lua fas sewa mole le tuunga fasitoma si umu independent fa longo aswa o ka pili le lua fa longo mai singa notasi o le fas amitua na e malolo tau tofi Roma a ana lofi fa o le fas Afa masanga leone mati va ili masame. Gagaifomauga lua o le fas fo isala tuu Ioane. O sanganga fa HRPP le fue pe nise le levanga. Fale atatasi HRPP faumuina o papos soana e oeti. Gagaifomauga tolu o le fas la ulia le mali toa pula tai vau force shot yo le na
A whai la ngai le i o ku whai konga. E le o laua tulo tu malo. Ia ngai o sai mai leo. Pe fia le fas ma ka le whakaalua su kasi. A whai ngai ke mga o le fas ia tasi kasi lua kolu wha lima ongo fiku galu iwa ko aiwa le fas. Ai o le HRPP kasi lua kolu wha lima ongo fiku. Fiku. Fiku le iwa. Ia ai o le independent. Wa lua independent. Lua independent o si umu mai singa no lua. Ia a le sa na pale aka lua. Ia. Ia. Se awal faitio ka ko kapua ai mai. Kapua ai mai. Kapua ai mai. E o sa ia. Fal tatalo. Kai au le soa. Kai au le so lulu. Ka se fia. Lufulu ono minute o te ai le iwa. E ke lo le al ke mire ho sa fa ia i longo atu tato. Au mai mua. Ma le au tapua ai. Le tau le iwa le tai au na le ila. Ala o ka le siwa. Ia le nga. Mana ia maua mea ai. E alo lofa mai a. Ia wa tatou ia i nei. O ofisa whaasala lau. Whetau sia ia. Whaasoa mea ai. Maua mea ai ai mai sea siwa e ngale o 2AP. Ale malo. Ia o lailo ai la tau ia. Ia leiku lea mako. Lea le ia. Le matou pito lau le i. Ia e alo lofa mai a. A whaatau lato mea ai. Ia mai mamatou mea ai. Ia whaasoa mea ai. Maua vai inu tele le vai. Whaftai le tua le file e mou ma le whialwhani ma le whiawatai. O tangata whaasala lau e le au maua. E ai atunu ul Pasifika e le whapea o lato tangata whaasala lau le whialwhani. Ta o le lei. E le tataiu e le taitai o na lato maua le anganga o le au whaasala lau a Samoa. So e au mai fula lato nei mai whafo e o mai asiasi mai. E o mai fo i e ofo lato le vai mai. E tatau o na whai whaatau vanga. Ia e whaatau vanga al te me whailonga luenga. E ke kope mai i e whai po e mua e runga o e sili o na fia matamata ia oe. O le whaatau vanga le na. Ai o le awa whatawhata ia ma le whalwhani. E tu mau a i ngā luenga. Al autostala a Samoa. So e o foi la tu motor Pasifika le o mai nei ma vai. E tatali e whai mea whata. Si o mai e fo i ma Samoa whaasala lau mai whafo. Ia. E o mai fo i titilo mai. Le lato fo i nā tala e whai. E sel mana i o le vai mai e. A fo i lea e whialo whani o male au whaasala lau i nei. Ia al whaatinonga i al ngaluenga e makua kingo u al kangaka ia. Vivili anga vai kopelanga ngā ioi. Ioi. O fōlinga na wa ai o le neipo. Tai au le solulu wha au a le whaka alu sutasi a. A le ua awha le iwa. Ia rona winga e o lea le sofa laile. No inga se fulu ai le aso i tu malo. Maa ngai a. Naua wape. E le ai se whaingo fie talu ai o le tala le na. Tele tatou palota specials. Tele palota special tangata o savai i o lo palota i nei e ko vai ai. Ele ke kele o palota special ai o kolu se lau isi karaka. Ia isi. I tu malo. Ia whaftain amata mai leo stofio lava ia sol tata wa so malo lo le file mu. Le se vevesi, le se pisa o.
Ule wo o mai ina Faitau palota ka kele o whalonga kua whi ngisi. Pe whi whapea, yeah, you know, whapena pea ele ai ma sesia o si I se leo, pe si I se tā, pe I se mita vale. File mu mea uma. Ya, ngā wo mga whaasao le. O ele fasili mai pe whaasao sa whata. Ia na sa whata. Na o manu malo le sui le fast le fionga tu ya. Alu ilungo le Facebook ka le Radio Polynesia le te matamata mai ai. So alu la ilungo le Facebook ka le Radio Polynesia. Nai whaasolo solo le lei mai ai tu malo. Nai pu ele ata. Ma le lato lau papa. Ia walo waka ko. Ia alu lo le video clip malonga caption. Nai wha matala tu ai leitu malo, leitu malo. Ngai alu kasikasi ale o fifiloi. Tofua leitu malo, malona post. So alu la ia ilunga. Pe awha nana misi a oe ia lau tu malo. Yes, o tuia, le fionga tuia, o le HRPP. E kasi lua kolu fa, lima ongo. Fitu tu malo le Faitau Jamie nei. Ole ai se tu malo e o lau le pito mai. Rona winga umalo le fitu le la, umalo mtatau neipo. So kako eva eva. Ole anga ka ngofie, ole fiu ngofie. A fai ole na ua le manuia lau sui. Ia kakalo e manguia le sui la malo. Ala whangata to e ita to kako whangongo ngi keimi o le po. Se yo o fo te me tu ai lunga le si tu malo ia ngo koe kamo e fo la ia e fai atu le live io e ele fai ka wa fa sale le anga tasi ele fai tawina so fali po kofe fal malo longa fai pula me ta una fai fatali ele si afai tula atonu e o tu ye wa pi ile si itu malo fa ftai al fatasi mai manuele fiaf